iete kesah je inulis awi Reynold ije tau inyaritaku akan itah huang katika toh, iete tentang Tambun Bungai Ringkai Rambang. Dan pahari samandiai uras katawan asal usul Tambun Bungai toh kiraku lah. Iete bara lewu Tumbang Pajangei. Ije katika Tambun Bungai toh tege pahari ije ringkai arae. Ringkai toh awi kabakas haban. Ie haban pire-pire andau sehingga awi kahabae toh ie imbit akan pampatei, ie malihi kalunen. Nah, amun adat oloh Dayak Ngaju horan, amun jadi malihi te hantun ringkai toh uju andau uju alem melai huma harun ingubur. Nah, huang katika te setelah ingubur pahari ringkai toh, tege sawae te ije arae inggare Nyai Endas. Nyai Endas toh amun menurut aturan Dayak, selama hong kapehen atei, selama 40 andau, kilau itah saat berkabung, Nyai Endas toh amun balua huma harus baju baputi. Jadi, Nyai Endas toh selama 40 andau, awi huang kapehen atei cara baju baputi. Tapi huang ije katika, Nyai Endas toh maklum ie mun je melai huang huma tau ie baju bebas ih. Baju atau kebiasaan itah horan nah tau basinjang kuan oloh nah, meteng tapih melai hetoh. Jadi pas ie ije katika kilau katika toh je salenga andau ujan kaletah endau hadari dari ia manduan helm nah. Kute kea Nyai Endas nah. Timbul hadari ie balua bara huma, mangkat kekei pakaiae. Nah, huang waktu ie kekei pakaiae te endau, tau-tau ih bungai jetoh. Gitae je Nyai Endas jikau je dia babaju jikau. Langsung ie manyipet. Tapi je kanahuang atei nah, manarewen Nyai Endas toh nah, ie manyipet hapa sipet je damek je buang jikau kanahuang atei nah. Dia ie katawae je damek je jine masang je te endau nah, tege huange nah. Nah, sehingga huang katika te kea Nyai Endas toh langsung matei. Awi ie je manintu nah, ie pun dia manyangka je damek je isi sipet jete endau nah betege huange. Sehingga Nyai Endas jete nah matei dan ewen kumpul mangurus hantun Nyai Endas jikau endau. Nah, akhir jete bungai toh nah tarewen angae nah. Lalu ie manyasal, "Oh, Hatalla, mbuhen dia aku kareh manyipet ie je tege huange toh nah." Nah, sehingga ie mangaku kasalae. Ayuh aku mangakui kasalangku, aku te nah talanjur dia nyangka je damekku te tege huang aku. Sehingga huang ije katika ie mangaku kasalae te dan ewen mimbit ie huang pumpong hai. Pumpong hai jetoh inambakas awi tambakas lewu, ije arae bahing huang lewu katika te. Nah, tambakas lewu toh mangumpul kare-kare oloh bakas lewu toh. Kilau kuan itah nah ketua adat. Jadi, pire-pire oloh bakas lewu toh mamutuskan awi tuntutan, awi entak paharin, awi Nyai Endas endau, kakai Nyai Endas endau. Aku kuan entak, amun itah toh utang te daha, bayar daha. Jete tuntutan entak endau huang basara adat endau. Amun kuan itah nah sidang adat. Jadi basara adat jete endau nah, akhir keputusan jete, bungai narima ih. Yoh, aku puna sala. Narai bewei keputusan ketun ka aku narima ih, koa. Sehingga ije katika bungai narima ikhlas narai keputusan jete, pahari entak tuh endau langsung maniwah Nyai Endas. Maniwah andi Nyai Endas tuh endau melai Tanjung Untung, hulu Sungai Pajangei. Melai hete ewen kilau kuan oloh nah muluh gandang tiwah. Bulan baganti bulan, sampai pire-pire bulan, sampai 3 bulan, 4 bulan, dia tau tabuh. Maka ije bungai tuh endau je akan danda endau nah je koa, butang daha, bayar daha. Jadi imenteng ewen huang Sangkaraya. Nah, awi ewen handak tabuh nah, ewen handak patei bungai te endau, handak manyipet bungai. Tapi sala tarus. Satiap ewen manyipet bungai jituh, cara kana oloh beken. Berulang-ulang kalote. Nah, sehingga ewen tuh, yoh, kanampi hindai tuh, koan ewen. Ewen tuh bermakai macam cara manggau. Nah, tege paharin bungai tuh je tambun, ie oloh rajin mamengan. Rajin mamengan antang, tingang, burung tingang je tingkep huang lunok. Nah, waktu ie mamengan te, ie sambil manyelek. Tege burung tingang te handak tingkep, halawut rawang hindai. Nah, buhen koa. Jie tuh jadi aku handak manyipet, rawang hindai. Jadi ie tuh nah rise angat. Sekalinya ie nyene sampai manyelek kute, badain burung tingang te je tau tingkep melai lunok te. Awi ganan narai? Awi ganan tege pantun garantung oloh tiwah jerami endau nah. Jadi handak burung tingang tingkep te, hining dudus neneng oloh je tiwah jikau nah. Sehingga burung tingang te endau dia tau tingkep. Akhir rise tambun jituh. Leleha tingang jituh dia tau tingkep mawi aku tuh dia tun dinung andau tuh. Sehingga ie awi kasingi karisean nah, ie manyeneh pantun garantung jituh, ie mananjong mamanyak lekueh arah pantun garantung jituh endau. Jadi ie mamanyak, sehingga supa eka oloh je tiwah endau nah, ie melai lewu Tanjung Untung, hulu Sungai Pajangei. Nah, sampai hete, tege supa dengan anak tabela. Narai gawin oloh je rami-rami hetoh, koa. Oh, koa, tege oloh tiwah maniwah Nyai Endas nah, tapi dia lalu tau tabuh. Boh, buhen. Dia katawan awi ganan ringkai nah, bungai endau nah, imeteng Sangkaraya nah, dia tau ewen patei ie. Hau, te napa haringku, koan tambun. Leha ewen je kareh manum ie. Lalu ie tambah basingi atei. Leleha ewen je kareh meteng paharingku melai Sangkaraya tuh. Jadi ie tuh basingi, langsung ie tuh marunca imbit pisau manetek peteng bungai je endau bara Sangkaraya. Sehingga ewen tuh hakalawan, hakalahi dengan oloh je batiwah te. Sehingga ewen tuh hadari akan busung. Ie nyewut oloh wayah tuh te busung rangan daha. Awi ganan hete eka ewen kalahi pertumpahan darah jikun itah are daha. Sehingga je kare rangan-rangan jete nah kilau bahandang kilau daha. Jete nyewut rangan daha katika tuh huang Tanjung Untung. Jete ewen hete eka kalahi. Lalu tambakas lewu endau je bahing tuh nah basingi. Boh, narai ara ketun nah? Ketun due tuh nampa masalah. Tau kalahi samarep ketun. Tuh nah paharin itah uras. Buhen. Awi ganan oloh bakas lewu tuh maningak ewen due tuh nah. Tambun ewen due bungai tuh nah mahame angat atei. Manyasal. Lehalah itah tuh je kalote tau kalahi sama arep itah. Sehingga huang ije katika tambun ewen due bungai tuh dengan anak sawa, anak jaria keturuna mindah arep huang lewu silan. Lewu silan maksud te lewu ije gaib, itah dia katawan sampai wayah tuh. Bahwa tambun dengan bungai te sampai tuh dia itah katawa melai kueh kubura, sehingga gaib. Nah, huang sejarah tambun bungai tuh ije inyewut mamut menteng tuntang bahanyi. Ewen te sebenarnya oloh ije mamut bahanyi malawan musuh bara kueh-kueh bewei. Sehingga huang katika te ie marasa mangkeme kapehen atei tuntang manyasal jadi bakalahi dengan sama arep, sehingga ewen sampai wayah tuh benyem tame lewu gaib. Dan huang lewu Tumbang Pajangei te, desa lewu Tumbang Pajangei te meyakini tambun dengan bungai te suatu saat tau buli. Sehingga huang pipire katika oloh puna memang asal lewu Tumbang Pajangei te, ewen pasti manenga panginan atau pesajen koan itah huang batu bulan. Batu bulan te tege huang katika tuh huang lewu Tumbang Pajangei. Dan batu bulan te ilu ewen nyewut batu bulan awi bihin te hapa manjaga lewu. Bila huang andau kaput, batu bulan te bercahaya kilau lampu ih. Jadi tarang. Jadi setiap musuh je handak tame te dia tau tame. Awi ganan tege lampu jituh endau, bihin dia jati listrik. Jadi ewen meyakini jite. Nah, tapi huang katika toh batu bulan te dia tau bercahaya hindai. Awi ganan kasalan ewen kea, bihin Tambun te batapa huang hete. Bare oloh jite ie batapa nah, muhus saka batu jite hapa gitan ingu. Nah, mangat kalindong nah, dia oloh jite ie. Sehingga huang katika toh batu bulan te dia hindai bercahaya. Kute auh saritanku huang katika toh, ewen tumang pajange te meyakini tokoh Dayak Kalimantan Tengah Tambun Bungai te tau buli huang pire-pire katika malindong tuntang manjaga ewen lewu Tumbang Pajange. Tagal katapas kakurang sarita aku huang katika toh, aku manyarut maap are tarima kasih itah samandiai. Selamat bentuk andau.